أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. اللهم ربنا اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إلى جناتك جنات النعيم. أما بعد، يا إخوة الأحباب، اليوم وقعنا على درس مهم، وهي حياة شيخنا المجاهد والمؤسس في دين الله الحنيف، فهو الشيخ سفيان بن سالم فودي درامي. Ken ɲa ni maremu. Tiye ŋa Alla danŋa, hinnen tunka ɲa ni tunka kallamunte. Tunkanun tunka, gegirun tunka, aliyatiminun tunka. Ken palle, o na salli farisennen kamma, kisen do neema ŋa kamma ŋa. O na salli a kadunkun su kamma ŋa. A do sere su ga bati do fare ŋa, n daga wara ma alqiyaman kota ŋa. Ken ɲa ni lenki, o ro masalan xoore noxon ŋa, walla o ro ŋalintaxu xoore noxon ŋa, sigindinden do maranden do xoronde, a do xaranŋunde ŋalintaxu noxon ŋa. Ken ɲa ni o xirisi xoore, yogonu kisma, yogonu faba. Ken ŋa ni Sufyan Drame. Maremu lenki, o na Sufyan Drame ŋalintaxu ɲa noxon ŋa. O ro no ken ɲa noxon ŋa lenki na fatanpanci. A do a ga ra gollu benu ɲa, i ŋalintaxu ke noxon ŋa, na lawara ma a ga ɲimini i kaman xirinden ŋa. Remu Sufyana Drame ni koyi. O na ri ken su fatanpanci xa danŋa masala ke noxon ŋa. An daga wara ma ga ra duro xoto benu su ɲa Alla diina ke noxon ŋa. A do xaranŋundun do marandun do jikkundun killun kamma. A do a ga ra gollu ku benu xa ɲa, kun ŋa ni kitabu bagandun ŋa. Maremu Alla duŋen kamma, mo ga ri ke su fatanpanci xa danŋa masala ke noxon ŋa. A do terinke sere. لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. اقرأ، اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك، أسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك، أسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا. koy xaye moxo be ya. Nanti o na ŋalintaxu xoore ya noxondi lenki. Xirsi xoore ya no kitten ŋure. O ga da koni xa danŋa moxo be ya. Ken ga ni Sufiyani Salim Darame. Maremu o ti Sufiyana Darame, a toxo a da dambe, wala Sufiyana yi Darame yi meni koyi. Sufiyana Darame, soninke ɲa ni. Tuwana xoore ya ni xa, diina sennen tuwaxu ŋurugindana ŋa. Marandana xoore ya ni, xirindana xoore ya ni xa katta Allahu Taala diina senne ke ya. Sufiyana Darame, Sufiyana Darame ni koren a do xoje marandana xoore ɲa. Fode Salim Darame remme. Ken ga ni Sufiyana Darame ya. Sufiyana faaba ni Salim Darame. Salim faaba ni Fodiye Darame. Fodiye faaba ni Jeydi Darame. Jeydi faaba ni Salim Darame. Salim Darame xa faaba ni Fodiye Bakari Xoren Darame. Gunjurunke ga ni, jallaninke ga ni, ajaharinke ga ni, harna hinne i su kafumanten ŋa, harna inen ŋa. Maremu, ke ya ni oro xannen ŋa fina, Sufiyana Darame yinme, a ŋalintaxun kamma fina. Mogari xa danŋa, fitana no a xadi, Alla duŋen kamma, o n terenke moxo siri. أزكى من المسك العطير وأطهر، لخلوفهم عند المليك وصومهم أزكى من المسك العطير وأطهر. يا خالدا ماذا تقول بميتة الوجه فيها باسم ومنور؟ يا خالدا ماذا تقول بميتة الوجه فيها باسم ومنور، والعبد فيها صائم لمليكه، ودماؤه بسبيله تتناثر. Maremu. Sasa o ri ndi xa danŋa, fo be ga ni xo Sufiyana Darame, a bange ŋa, wala a da sare ŋa, a ga sare dingira be ya. Sufiyana Darame, a sare jallane debe noxo ɲa yi. Ken ga jomboxo ɲiɲen xoten kamma. Mali jamane noxondi, xa yi marandi. Sufiyana Darame, a sare sine 1932, watini ken danŋa 1932. I da koyi nanti a sare tuwaxun do jikkun ka ɲa noxondi. A na to xa xoje xoore ke xa, a tuyi ti dinan tuwaxun sanqinde ɲa yi. Ken ɲa ni maremu. O ga na giri ken dingira ya, o ri ni xa danŋa minna yi, fo be ga ni xoyi Sufiyana Darame, a marande a da xoronde noxon ŋa. I da koyi nanti tuwana ke, a xoro tuwaxun do dinan ka ɲa noxon ŋa. A xoro tuwaxu muriyen do tuwaxu murunden ɲa noxon ŋa. Gella tugunnen ŋa, ken da ɲi, i da koyi nanti a faaba yinme sigira xoore ɲa maxa, walla a ɲi sigira xoore yi tuwaxun follaxun ŋa, a do famiyun follaxen ŋa. Ken noxo ɲa ni, a faaba ga da i haqilen toxo a di moxo siri, nan sage na korosi katta tuwaxu murunden ŋa. A xoro ken kamma xoronden fo siren noxondi. I da koyi xa nanti, a ɲi xaranna i faaba yinme ya maxa. Ken noxo ɲa ni, ma ga da Qur'ane xoore ke, a do fiqhunun xara. Nan sage na dinan tuwaxun joppadon xara, na arabun xannen xara. An na tu, a da ku tuwaxunu su xara, i faaba yinme kite ɲa di. Ken ga ni Fodiye Salim Jeydi Darame, xara ɲinben ŋa, walla moyse xooren ŋa. A do xadi, ken ga ni deben almamiya. An na tu Sufiyana Darame, gelli a tugunnen ŋa, a tuyi ti duroxotoyen do naxani site ɲi, a do xaranŋe, a do xaran kitabun sagandinde. Ken noxo ɲa ni, a xosa ɲa fanxoren ŋa tuwaxu murunden killen kamma. A xosa fo gabe xara na tanga tuwaxunu fo gabe noxon ŋa. A duroxotoyen do a haqira linŋoyen ŋa do a tangandi lasimante. A xosa jufondindi moxo siri fo be ga ni xoyi Maliki fiqonu noxon ŋa, a do Safiyu kitabun, a do Abu Hanifa do Imamu Hanbali kitabun kamma. Ken ɲa ni, i da koyi nanti a da almami xoro ku naxatin su kitabunu n xara, nan sage na maxa fage i noxondi. Ken noxondi, a ɲi furtene a ga suxuban xaranŋundini i faba xaraɲinben ŋa. A ga xarallemun xaranŋundini, xarallemu benu ga n xasa a yimme ya, i benu ga n xasa i wuyu ya. Ken da ɲi xa a yimme xa ɲi tuwaxu muriyen do xaranŋunde ɲa kappame ya. Maremu, ken palle ya ni, a ga da i jonten ŋa tuwaxu muriyen ŋa, ken ga ni nan bogu i sare deben noxon ŋa, nan daga deben palle, walla nan daga jamanen palle. A ga xirini katta Alla dina sennen ŋa, na tu a ma ɲi kanna Alla xirinden ŋa, jalagindanan jalaginden ŋure, walla torondanan toranden ŋure. Xoyi tunka senne ke me ga dali moxo be ya. A ga da ken koyi i kitabi xoren noxon ŋa nanti, xa maxa kanu i ya, xa kanun ke yi. Selli an da ɲi xa ga ni mumininu ya. Ken palle xere a ti yugu ya ni, i da Allahu Taala tonŋundi, Allahu ga da kebe lahidu ŋutu i danŋa. Awa kundi ku benu ga tugandini, awa kundi xadi ku benu ga dugundini. I ma yillande fofo yilla. Ken ɲa ni maremu. Sasa o ri ni xa danŋa kan dingira yi. O dangi falle, Sufiyana Darame a ŋalintaxun ŋa, a do a maranden da xoronden ŋa. O ri ni sigira sikkandi, naxatandi ɲi, ken ga ni fo be ga ni Sufiyana Darame tuwana xore ke. A bakken ŋa a ga bugu nan daga tuwaxu muru deben falle walla deben sellan ŋa. A do a ga da terendu benu ya. Maremu, mo ga da ku fatanpanci xa danŋa, Alla duŋen kamma, n daga Sufiyana Darame ŋalintaxu ɲa ni. فلقاؤنا عند النبي وصحبه في جنة الفردوس عند القادر. على وجل مما به أنت عارف، يخاف ذنوبا لم يغب عنك غيها. ويرجوك فيها وهو راج وخائف. ومن ذا الذي يرجى سواك ويتقى؟ ومن ذا الذي Ken ɲa ni maremu. O ra koyi nanti o wa ri ni Sufiyana Darame fo be ga ni xoyi a bakken ŋa a ga daga tuwaxu muru i deben palle walla jamane ɲimme falle. Ken ɲa ni o na ti Alla ga na fo be xanu i komon danŋa, walla a ga na fo be xanu komen danŋa, a na sababunu ti fo yogo ya yi. Ken ɲa ni Allahu ga na fo be xanu, Allahu ga na fo be rakuto i komen danŋa, tage kume suranta ken ɲillandini. Tage kome be ga na, tage kome walla sere be xa ga na ti, sere be xa ga na i jikken saxo Alla baane ya. Ken ɲa ni Alla na an korosindana, Alla ya ni an korosindana ŋa, a ya ni an tangandana ŋa. Ken ɲa ni an na to xirisi xoore ke, a tere nan bugu jallane debe noxon ŋa, nan tunŋaranka xo katta Misira ɲiɲan xoten kamma, walla Égypte ɲiɲan xoten ŋa. An na tu a da tuwaxu muriye, A da tuwaxu muriye, a tuwaxu muriye, a ma xenpe i sare deben tuwanon bane ya. Walla a ma sare i debe, i debe, a ma xenpe a sare deben tuwanon bane xallen ŋa. A do i debe jingallemun tuwano, do Mali jamanin tuwanon bane. Na tu xirsi xore ke, a tere, a daga kin xennan do kin bakka, n tuwanon fogo buɲa sagata. A daga tuwanon nenga, a giri ti i yimme yayi, nan tunŋarankaxu, na ŋare do dingiranun ŋa, a ga do tuwaxun batten ŋa, a da i jon koyi katta Alla yi ti butu sennen ŋa. Alla dali ti, sere be ga na sirondi dina noxon di, sere be yeson ga kisi Alla danŋa. Kundu ɲani. Kundu ɲani ma xirse ke ga, a ga kiɲene xaranka xore ke ya. Ken ga ni Ajiharu Sarifu xaranka xoren ŋa. Xaranka xore dare ke ya. Ken ga Egypte ɲiɲan xoten kamma. An na tu, a da ken terende noxon di, a da xotanun do masibonun fo gabu, n gemmalle maxo terende ke noxon di. A do kawa finun fo gabu, nxa ken su ma a kaba, a ga i fudi ŋasana, na likke ɲanxandi bakka i duya. Bawo, a ɲa, a ga na tuwanan toxo mugu dingira su ya, a ɲi i fudin sitini katta ken dingira yi, kudo i na nafe. I xa na soron nafata yi, an na tu, ke wariyaxe be fay ke kundu, ke ni Alla komo surun ŋariyaxe yogo ya yi. A haqira liŋoyen ŋa, a do a haqira taxuyen, ken da dema moxo siri. A do a tangande, a ga katu nan jufondindi silamaxun dinan sariyanun tuwaxun noxon di. A do arabun xannen noxon di, ken noxon di. A ga bakka Misira xaranka xore ke ya kota be ya. A do seedannaxun kayitin bugu. Ken ga ni duna tuwaxunu n su gemu xan kayiti. I ga tini ken ŋa ti sahadatu al-alamiya. Duna tuwaxunu n su gemu xan kayiti. A bugu ti ken taqi dere fo xore. Taqi dere fo kamuranke ɲaxani. Ke ɲani maremu. Silamaxun sariyanun tuwaxun noxon di. A do arabun xannen tuwaxun noxon di. Tuwana ke ɲi tuwana ɲi. A jufondindi ku tuwaxunu su noxon di moxo siri. Allahu taala na soro ya wutu kamundi. Soro ku benu ga limanankaxu bakka xa noxon di. A do soro ku benu ga ri bakka xa di ti tuwaxun ŋa, i ga na taqidarun fo xoron kita tuwaxunu noxon di. Maremu, ke ni konni lemani, walla finkoŋe lamani, tuwana xore ke, a bakken ŋa, a ga daga tuwaxu muri jamanen palle. Sasa o ri ni xa danŋa kan cigiray, tuwana xore ke gollu noxon di. Ken ni a sageyen ŋa katta i faban kan ɲimme noxon ŋa. A bakki Egypte noxon ŋa, a ga ri ni katta i faban kan noxon ŋa, ken ga ni Malin jamanen noxon ŋa. A do a ga bugutu debu benu ya, moxo da kun xonu koni xa danŋa, masala ke noxon di, maremu, o na ti xa do terinke se, o na Sufiyana Darame, ŋalintaxu ɲa kamma, o n daga. عند بابك واقف أسير الخطايا عند بابك واقف. بكل الشوق في قلبي طرقت الباب يا ربي، وفي شفتي ضراعة لقلب ذاب في جنبي، لقلب ذاب في جنبي. بكل الشوق في قلبي طرقت الباب يا ربي، وفي شفتي ضراعة لقلب ذاب في جنبي، لقلب ذاب في جنبي. دعاء في تألقه ضياء. Maremu. Koyo gara ko xara moxo be nanti warni katta dingira xore ken xa gani tuwana ke. A sage bakka tuwaxu muhuriyenŋa. A ga ri ni i fabanka ɲime noxonŋa, ken ga ni a sare jamanenŋa, ken ga ni Mali ɲiɲan xoten kamma. Xirsi xore ke, ken ga ni Sufiyana Salim Darame. A sage katta i fabankanŋa, ken ga ni Mali jamanenŋa. A ga gemu sine 1953, 1953. Ken da ɲi kuru xore walla golle xore ya ɲi kamma na dugu. Ken di manŋa. Ken ga ni dinan sanqinden kuru xorenŋa. Ken ya ɲi kamma na dugu nonŋa. A do Allahu Taala digan xansenne ke a wurudundenŋa walla a wurutundenŋa kammundi. Jaxa ken da ɲi Alla ɲamarindi xanne ɲa rakuton fo rakutuntenŋa. A ken hammin fo fana ŋa ɲi kebe ya, kudo na xarallemun xaranŋundi dina senne ke ya. Ken ɲa ɲi a hammin fo xorenŋa. A xa gari jamane ke noxonŋa, a xosa joppeti ken golle fina ya yi. Jowedi, ken ga ni Bomoko debe ɲimme noxonŋa. Kiyen do wuro, a wa xaranŋundini Bomoko noxonŋa. Xoy Alla ga dali a ga ti, nke ma maxa tirindi ti tugade yi, nke tugade na Alla ya yi. Ken ɲa ni tuwana xore ke Sufiyana Darame. A jokki do i gollen batte, a wa fanxene tonŋun kamma, a butenŋa santenni katta tunka sennenŋa. A wa do i xaranŋunden battenŋa, a wa soron gesunu na i wara kille, a wa xaranŋundini, a wa marandini, a wa xirinden do simmande ɲaana katta Alla diina senne ke ya. A toxi kundu ɲa yi, ma a garini ɲa na mancanenŋa. A xibaren ga da toronun faga, nan sage na yaxun faga, a da laxun faga, a toxon da laq dingiran su faga. Xibaren xosa sanqi do duna tatun naxatin cuya. A ɲa xoyi settanan setu fo masalalle manŋa. Fudinun sage yetini. Tuwaxu murundanon cage milene katta a xara ɲimbenŋa. A wallen do a gimmalle maxu ɲimme sabudanŋa. Maremu ke moxo ya ni Sufiyana Darame. A ga ɲa kittidu ɲomindu foyi katta banŋen cuya. Lemunun do xersu be su ti Sufiyana Darame, be su ta danŋa Mudiru Darame. Maremu settanunŋa i setu fonu ɲette nalli. I garini a sagata, i garini tuwaxun sagata. Kudo i remun na xari a maxa gelli Malin jamane noxonŋa. A do jamanen palle, a do Afriki mumansu. Kundu ɲa ni ma tuwana xore ke xibaren ga kiɲene Mali ɲimme jamane gouvernement ŋa. Ken noxondi gouvernement ke da muru a maxa nanti a na li, a na golli Mali jamane gouvernement noxondi. Nxa an na tu Sufiyana Darame, a ma dunŋe i xallenŋa, a ken da i du wasati i xaranŋunde ke ya yi. Nanti wandiremunŋa, i ken maxa, i na xirinde ɲaana katta Alla diina ke ya, na wandiremun xaranŋundi diina ke ya. Ken ɲa ni a da du wasati ken ɲa xaranŋundenŋa, na wandenu lemun xaranŋundi. A ga xirinde ɲaana katta Alla diinanŋa. Fintuwaxun noxondi. Alla ga na fintuwaxun xa kini sere be ya. A ga na fintuwaxun kini sere be ya, an na to an ken kaman kitandi xeerin fo xoore ɲa yi. Xoy Alla ga da koni moxo be nanti i na fintuwaxun kini sere ya, sere be ga ni i himbe linŋa, sere be xa ga na kitandi ni hintuwaxun ŋa, an da xeerin fo xoore ɲa kita. Ken ɲa ni. Nxa i da koy nanti wuro su ga di, lasamaye ɲa n carene. An na tu jarabiyu yogonu da xirsi xoore ke kita. Allahu Taala demanden do a korosinden da. Allahu Taala demande a do a korosinde, ken da tuwana ke a da kisi. Nan kafi a yimme haqilataxuyen do a maxa fakken ŋa ti tunkan banaxun ŋa. An na tu ken di manga xonnan kalaŋu, a do xonnan tammu, do xonnan bunnu, ku ɲa ɲi bulini a kaane. Yadanton buna bure ɲa ɲi katini a ya. Allahu Taala ga da tanga na kisi bakka i toora buren ŋa. I ga da xonnaxu be jonko i katta tuwana ke ya. Ken su ma kata a kitana. A xaralenmun do a xannano. Kun xa ɲa soro yi ga da dema moxo siri na fasa. I da fasa, fasanden su xenpanŋa. Ken ɲa ni Allahu Taala da, a da yadanto ku, yadanto ku benu ga da, ku benu ga ma katu i butun tonu. A da i futuxundi i gollen noxondi. Ken digame ŋureni maniya. Ku benu ga ɲi ga da xoni, Alla ma i murindi fonkiniya. I ma xeeri kita, a ga nta ti yagu a do nimisen palle. Bawo Alla ga na sere be dema, fanxana nta ken kamanŋa. Alla yan kata fofo su danŋa. Alla yan kata hadamarenmen su tangana. Xonno ŋa na giri dan batten ŋa, Alla ya nan tangana. Ken ɲa ni xonnaxu nafa su nta yi. I ga nan xoni moxo moxo, Alla ga man xoni hadamarenme. An birene Alla nema ke ya noxondi. An birene Alla tangandi ke da korosindi ke ya noxondi. Ken ɲa ni maremu. Sasa o ri ni xa danŋa kan dingire yi. Sufiyana Darame, a xarankan sigindinden ŋa, a ga da xaranka be sigindi Mali jamaane noxondi walla Bamako noxondi. O na ri fondinde kone xa danŋa ken xaran nka xewaren xa kamma. O n tirinke moxo siri, maremu. دعاء في تألقه ضياء غير ذي لهب يسيل الطهر في دمعي ليغسل صدق ذنبي. بكل الشوق في قلبي طرقت الباب يا ربي، وفي شفتي ضراعة لقلب ذاب في جنبي، لقلب ذاب في جنبي. وحسبي أنك الرحمن في رضوانه حسبي، وحسبي أنك الرحمن في رضوانه حسبي، تجيب ضراعة المحتاج عند الموقف الصعب، تجيب ضراعة المحتاج عند الموقف الصعب، وتهدي خطوة الحيران إن ضلت عن الدرب. بكل الشوق في قلبي طرقت الباب يا ربي، وفي شفتي ضراعة لقلب ذاب في جنبي، لقلب ذاب في جنبي. طلبت رضاك يا رحمن واسترحمت في طلبي، طلبت رضاك يا رحمن واسترحمت في طلبي، قصدتك يا حمى روحي ويا غوثي من الكرب، قصدتك يا حمى روحي ويا غوثي من الكرب ويا حصني من طرقت الباب يا حمى روحي. N da n pollaxen kunku ɲonkin tangandana, ken ni Allahu Taala ya. الأيام والأيام تعصف بي. اقرأ أخيا ورتل القرآن. Aywa, maremu, o ri xaranŋunden noxon ŋa, walla xarankan ciginden ŋa Sufiyana Darame ŋalintaxun noxondi. Sufiyana Darame, tuwana xoore ya ni, xirsi xoore ya ni, marandana xoore ya ni. Sufiyana Darame xarankan cigindini, walla xarallan cigindini. Maremu, o na ti xa danŋa Sufiyana Darame, a bakke tuwaxu muriyen ŋa, Egypte ɲiɲanxoten kamma, a ga sage na li Mali jamaane noxon ŋa. A taxura lagaren ga gemu dingira be ya. Walla noqu be ya ke ɲa Bamako yimme, ko ga da ko nanti a sare jallani jomboxu ɲiɲan xote ɲa kamma. Sufiyana Darame a taxura lagarin gemu Bamako ya. Ke ɲa sabu ni a ga da xarankan cigindi Bamako yimme deben noxon ŋa, diinan xaralla, Arabun xannen xaranka, silamaxu lemun da ŋa, xaranka ke sigi nan gemu Arajaban xaso 25, sine 1379, nan gemu janvier xaso 24, sine 1950. Ke ɲa Mali ɲimme jamaane n ga da i horaxu ŋutu sina be, sine 1950, 1960, le 24 janvier. Aywa, maremu. A gemu saba lagare xa 25 ɲe, sine 1379, hijira sinen ŋa. Nan gemu xadi janvier xaso 24, sine 1950, ke ŋa ɲa Mali ɲimme jamaane n ga di horaxu ŋutu sina be ya. Bawo Mali jamaane di horaxu ŋutu septembre xaso 22, sine 1950. Ke da ɲi yimme horaxu ɲimme ma wutu fina. Mali jamaane mi i horaxu ŋutu fina. Ke ɲa ni maremu, tuwana xore ke Sufiyana Darame. A da xaralla ke toxo ɲa, a ga da sigindi dimma be, a da xaralla ke toxo ɲa ti, a toxo fana, a ti Fatanbinira xason xullen xaralla. Yani, Hilalul Ifriqiya. Fatanbinira xason xullen xaralla. Madrasatu El Hilal El Ifriqiya. Ke ɲa ni maremu. A da xaranka ke toxora ke ɲi Fatanbinira xason xulle. Maremu ken toxon ko sire ɲi. Na saxu, a da saxu mani kamma, toxo ke ri kam moxo, a saxu xarancugana yogo, walla tuwana yogo, a hintuwaxun digamun noxon di, xarancugana ɲani, a ga da koy i xaransugun digamun noxon ŋa nanti, a ti an ga na xasu tugunnen somen ŋari bakka sellan ŋa. An nan danxanaxu nanti kota yogo a wari ɲa xasu xoren ŋa. Maremu. Xarancu ga na nde ke ya koni nanti an ga na xasu tugunne n somen ŋari sellan ŋa ga bakka. An nan danxanaxu nanti kota yogo a wari ɲa xasu xoren ŋa. Maremu. Soninkon da ke ɲa ko nanti badage ɲa ɲana yititen xoren ŋa. Ke ɲa ni, an na tu sina dantanto ga dangi, xaranka ke tagande, walla xaranka ke ra xanŋuɲen dangi falle, a do gemundindu gabu dangi falle, moxo siri. Jidi yelli, xaralla ke moxo siri. Ken palle, xaralla ke tallan xoro. A toro, a xoro ken noxon di nan tori moxo siri. Ken noxo ɲa ni i xosa betu yogonu sigindi xaralla ke toxon da ŋa deben noxon di. A do deben falle. Koyi jamaane noxon di a do jamaane falle. Ken noxo ɲa ni. Ken noxo ɲa ni. I ga da a toxo ɲa nanti, i ga da toxo ke yilla xadi nanti silamaxu n xasun xulle n xarankanu. Bawo fana ŋa, a ɲi Fatanbinira xasun xulle n xaralla ɲi. I da toxo ke yilla nanti silamaxu n xasun xulle n xaralla. Ko yan ga na ti Madarisu Al Hilal Al Islamiya. Aywa, ken pay i gabu gabu ɲi silamaxu n xasun xulle n xarankanu. I da yilla na ɲa ken toxo yi. An na tu xaranka ke do i betu. I su kafumanto ɲaana ken toxo noxon di. Sine wo sine, seren jama ŋa bakka, i ga dugutana xaranŋe ŋa xaranka ke noxon ŋa, i do tuwaxun fo barikanten xa yan bakka xarankanu ku noxon ŋa. Tuwana xoron bugu xarankanu ku ya moxo siri, xirindana xoron bugu non ŋa, i ga xirinde ɲaana katta Allahu Taala diina senne ke ya. I ga soro ɲamarini ti fisiren ŋa, nan sage na i kaba bakka fi buren ŋa. I sage na i du jonkoy katta gollun fo sirun ŋa. I siginto ɲaani, i siginto ŋa ni tonŋun kamma. I ga yillayu ɲaana ti hintuwaxun ŋa, a do kawanden fo siren ŋa, xoy Alla ga dali. I Qur'ana xoore ke noxondi moxo be, a ga ti, an na i kawandi ti kawandin fo siren ŋa, ke ɲa ni maremu. Tuwana xoore ke, ke ya ɲa a xaranka ke siginden ŋa, a do o ga ra xibarilin fonnu benu kita xaranka ke, aywa, na xuta sigindinden ŋa, na lawrama ke dingira ya. Sasa o ri ni kan noxo ya, o ri ni kan cigira ya, tuwana xoore ke. A duruxotoyu, a do a naxani sitiyu, xaranŋen do xirinden kamma. A ga da duruxotoyu benu ɲa, a ga ɲi xaranŋun do xirinden nunŋa. A do a ga da duruxotoyu benu ɲa kun noxondi, o ri ni ken cigira ya xa danŋa maremu, na ken xa, na honne fatanpanti kun noxunu xa ya. I da koy nanti, an na tu xirsa xoore ke, a da wucce dangindi terendu yogonu ya, a do yileyu do xirindun ŋa katta Alla dina, walla katta Alla killen kamma, maranden do sironden do jikkunden killun kamma, a do dinan kiɲandindun do fatanbindira jamanu noxondi. Kun fatanbindira jamanu ku noxondi, a ga da xirindu ɲa, a ga tele jamanu benu ya, a ga tele kawandu ɲa dingiranu benu ya. O na ri kun jamanu toxonun koni xa danŋa maremu, xa ni tirinka. نهلوا من القرآن أعذب مورد. أخلاقهم كانت هي القرآن. أخلاقهم كانت هي القرآن. اقرأ أخيها ورتل القرآن. اسمح بصوتك، اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله، داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا، أعماقنا الإيمان. اقرأ أخيها، اقرأ أخيها، اقرأ أخيها، ورتل القرآن. رتل فإن الكون نحوك شاخص، فامنح له مما تجود أمانا. رتل فإن قلوبنا مشتاقة، وازرع بصوتك في الجنان جنانا. هو سر نهضتنا وسر وجودنا. من غيره ما أشرقت دنيانا. يا أمة القرآن سوري شرعه، واروي به كونا غدا عطشانا، عطشانا. اقرأ يا أخي ورتل القرآن وهي داوي قلوبنا. Maremme xara, an na Qur'anen xara, an na Alla dinan xara. A ya ni o sondomun jarandana ŋa. Ken ɲa ni marem, o ga ra dingira be koni xa danŋa nanti maren xoore ke, walla tuwana xoore ke, walla xirsi xoore ke. A ga ra terendi xoore be ɲa katta jamanu ŋa, nan daga Alla dina sennen kiɲandi kun jamanu ŋa. A do i ga ɲi kawandu ŋa, a do xirindu ŋa katta kun jamanu ŋa. A fana fana, a tere nan daga Senegal jiɲan xoten kamma, Senegal jamanen noxondi. Nan daga Mauritania, nan daga Gambia, nan daga Guinée, a do Côte d'Ivoire ɲan xoten ŋa, a do Sierra Leone, nan daga Liberia, nan daga Burkina Faso, a daga Libya do Algérie ɲan xote, a do Tunis do Maroc, nan daga Misra, a do Sudan ɲan xotun ŋa, nan daga Nigeria, a do Tchad, do Congo, do Niger, do Ethiopia, a daga ku jamanu su ya, i ga ɲi xirindun do kawandun ŋa, a do Alla dina sennin kiɲandindi, xirsi xoore ke, kuwane a terendun ŋa, a ga daga dingirandu benu. Ken su falle xadi, a da me wallu xoro, a teŋe me muŋallu xoro tananu xayi, A ga daga kun dabari a do diinan xaranŋundu yogonu dabari jamaanu tananu ya. Xoyi o ga na ti Tajin jamaanu ŋa, ken ga ni Arabun jamaanu, a do Farisinun jamaanu ŋa, xoyi Irak jamaane, a do Suriya, a do France jamaane ɲimme, France ɲiyan xoten ŋa. I ga ri kun su di na li kiɲandindun ŋa, a do menŋallun ŋa. Ken palle, xirsi xoore ke, a tere xadi nan daga kinba kando kinxenna ŋa, a xirindindi, a ga xirindini katta Alla ya. A ga xirindini katta Allahu Taala diina ke ya, hintuwaxun do xirindi moxo siren ŋa. A ga gollini ku do Allahu Taala digan xansenne ke, ken na ɲa kamuranken ŋa, digan xannu benu ga terinkene ɲiyan xoten kamma. I ga xarene, i ga mugini noxun cu ya. A do xadi nan golli tonŋun kamma, a da kesi kesu, a da kesi kesu ɲa, a da kesi kesu ɲa tonŋu ɲa kamma, a ga Alla digan xanne ke, a ga wure wutunu, a da i yogono xa ɲa menŋallun noxon ŋa, a do masalallanu, a do kawandun do gongondu, a do wara lemmaxu walla wara killen nunŋa, na me wara kille di, a do na simay sirun kini me ya xarandingiranun ŋa. Ken ɲa ni xirsi xoore ke, i da koyi nanti a demu tengene menŋalle yogo ya, walla menŋalle xoore yogo ya, walla yaxara xuraye xoore yogo ya. Ken ga ni misidi raqanŋuɲiye xoore yogo yi. Ken ga ɲa sine 1968, 1968. Ken ga ɲa jamaane be ya, a ɲa Algérie jamaane ɲa di, debe be toxon ga ni ti Annaba. Annaba, aywa, a daga ken debe hayi Algérie ɲan xoten kamma sine 1968, 1968. Ken ga ni Sidi Marwan misiden ŋa, miside laqamuɲen ŋa. I da koyi nanti yaxara xuraye ke, a digan xanne ɲimme ga ɲi fo be kamma, walla digan xanne be ga ɲi a ga wuti, aywa, miside ke raqamuɲen kamma, digan xanne be ga ɲi no ŋa, ken digan xanne ni ti Algérie ni islami jamaane ɲa. Ken ɲa ni maremu, i da koyi nanti digan gabu koni a noxon ŋa, fi gabu xa koni, xerexerentaxu di, a ga da misidu benu jura, a terende ke noxon di, Algérie ɲan xoten kamma, ken da ɲi Fatanxullun marandano burun ŋa. Fatanxullun marandano burun, i ga ri, i ga da miside ke yilla, na ɲa, aywa, wa nasaranun xallen ŋa, walla chrétienun xallen ŋa, misiden ŋa. Ken falle ya ni, xadi sine 1937, 1973, xirsi xoore ke, a tenŋe menŋalle xoore tana ya, ken ga ni menŋalle ɲerundi ŋa, aywa, a menŋallu noxon, a menŋallu ku di. A ga ɲa Misira jamaane ŋa, walla Misira ɲiɲan xoten kamma, Égypte jamaane noxon di. A ga murundun do, aywa, jagandun kamma, silamaxu murundun ŋa. Menŋalle ke ɲa, ke ɲa kamma, kaga menŋallu murundun kamma, a do silamaxu murundu, Azharu xaranka xoore, Qahira deben noxon ŋa. Aywa, ken noxon di, xirsi xoore ke da murundi yimme yogo, a da ken ɲa jonten ŋa koten ŋa. A ga da i digan xannen gemundi ken kamma nanti, silamaxun xirinde, kan moxo xa ni, o ga o jonten ŋa na a ya, o da ke waxati jihadu noxon di. A ken di i diga ɲimme ŋutu na ɲa ke yi, a di temu ŋutu na ɲa ke yi, nanti silamaxun xirinde, kan moxo xa ni, o ga o jonten ŋa na a ya, o da ke waxati jihadu noxon di. Maremu.